Que me parecen verdaderamente sorprendentes. El equipo de producción de Primero Noticias está verdaderamente excitado porque asegura que acaba de ver un ovni en la madrugada. Y me llevan presionando toda la mañana para que yo meta esta imagen de las 5:45 de la mañana de la cámara que permanentemente ve al volcán Gregorio Chino Popocatépetl, en donde aparece algo que ellos aseguran que es un ovni, que para mí podría ser una bolsa de papitas. Exacto, tiene toda la forma de una nave espacial en forma de bolsa de papitas. A lo mejor está encubierta de esa manera. Exacto, sí, sí. No ¿A qué más te suena? ¿Qué más podría ser? Pues sí, un despeje de balón, El estadio de Puebla. Exacto. Ah, bueno, pero ahí está, ya la pasé. Ya, el que quiera decir que es un ovni, pues claro, en este país se respeta la libertad de expresión, y si en Nueva Jerusalén dicen que ven a la Virgen del Rosario todos los días y les dice que junten para pagarle la fianza a un presunto delincuente, pues que no digan que ven un ovni, me parece mínimo. Que me parecen verdaderamente sorprendentes. El equipo de producción de Primero Noticias está verdaderamente excitado porque asegura que acaba de ver un ovni en la madrugada. Y me llevan presionando toda la mañana para que yo meta esta imagen de las 5:45 de la mañana de la cámara que permanentemente ve al volcán Gregorio Chino Popocatépetl, en donde aparece algo que ellos aseguran que es un ovni, que para mí podría ser una bolsa de papitas. Exacto, tiene toda la forma de una nave espacial en forma de bolsa de papitas. A lo mejor está encubierta de esa manera. Exacto, sí. ¿A qué más te suena? ¿Qué más podría ser? Pues sí, un despeje de balón, El estadio de Puebla. Exacto. Ah, bueno, pero ahí está, ya la pasé. Ya, el que quiera decir que es un ovni, pues claro, en este país se respeta la libertad de expresión, y si en Nueva Jerusalén dicen que ven a la Virgen del Rosario todos los